Mab ntaus ntses, peb saib os, coob kawg. Cov daws los daws ho cov ntaus los ntaus. Ntaus ntses coob kawg nkaus, tseem tuaj coob kawg tuaj lawm. Peb saib os. Mab tus tswv ntaus ntses os. Tav no peb tsis tau pom ib zaug li lawm. Peb tsis tau pom ib zaug li. Pom zaum no thawj thawj zaug lawv ntaus coob tiag tiag li. Yog leej twg tsis tau pom mas tuaj peb saib lawm. Mag kawg. Peb muaj vas peb nrog lawv ntaus thiab lauj. Peb qev nrog lawv ntaus, tej no peb mab ntaus pawg lug li los. Nej saib lawm. Mag kawg. Mag kawg nkaus. Ntses muaj ntau kawg. Nram no kuj coob kawg. Coob kawg nkaus lawm. Ntaus coob kawg. Tav no peb tsis tau pom mab ntaus ntses coob ib zaug zaum no li os. Zaum no ntshe yog thawj thawj zaug muaj ntses os. Aub mus huv thiab, aub txaij. Thov kom muaj ne. Muaj ntses kawg lawm. Ib co los lauj. No puv tawb. Tau ntau tshaj. Lawv ntaus ntej los twb hnov lawv qw qw ho ntej ne. Ub, cuag ntaus hauv pas li yog. Muaj tiag. Muaj tshaj plaws. Ntaus cuag no mas them. Nej saib peb txoj lawv ntaus ntses os. Coob tiag tiag. Lawv cais dej loj qhuav nkaus. Ntaus ntses lom zem tiag tiag li os lawv. Leej twg tsis tau pom mas ho saib nawb. Mus saib tiag tiag li os. Yus twg xav ntsib kuv tuaj coj saib ntaus ntses mas nug kuv lawm. Kuv coj tuaj saib ntawm ntu coob coob no thiaj pom lawm. Coob tiag tiag. Coob kawg. Peb saib li no xwb os.